Now, e get some hidden things wey dey happen that Queen May try to comot face. E try to comot e eye. E try to pretend like say she no see am, but she see am. My people, wahala dey. I no lie you. There is big problem in paradise. Who no go, e no know. Only the person wey go, that person na him know. Guys, abeg, sofri sit down. Make I explain the way dem say this matter e take happen. How e take connect May, how e take connect the business, how Obi is the boy with the friends take chop money. I go expose everything now. You go hear everything for this video. But subscribe if you never subscribe, abeg. Share, comment, like. Follow us on Facebook. Now, e get information wey reach Queen May hand through Obi is a boyfriend. The secret is finally out. My people, you will not believe it. What you are about to hear. Obi is a boyfriend inside the Nollywood industry. Na he come meet Queen May. Said, "Queen May, I have information for you. A vital information. Very, very important information." Queen May said, "Really?" He said, "Yes. You have information that you are going to give me?" He said, "Yes." I said, "Okay. Where do we meet to talk?" I said, "Okay. We need to meet at the hotel. Please don't tell anybody." Like Queen May come said, "Okay o." Queen May come come. As Queen May come come, I come say, "Queen May, do you have account in Zenith Bank?" He said, "Yes." "Is it savings account?" He said, "Yes." "You dey put money for there. Did you in any way change that account?" Queen May say, "Na normal account, we come change am to 5 years." He said, "May." He said, "Yes. How many of una hold the account to that bank?" He said, "Obi is a boy have it, I have it. But I later take am for Obi is a boy hand." He said, "Yes, so what are you driving at?" Say, "My sister, what you're about to hear will shock you, but I want you to hold yourself as a woman, a strong person." He said, "My sister, hold yourself o." Queen May said, "Okay." He said, "That your bank account, can you open and check?" He said, "No. I need to go to the bank. I no hold the card." He said, "No, I no hold the card. I have to go back to the bank." Now the friend said, "Okay, I go follow you. Let's go and check. How much did you put there since when you leave am?" Say, "Ah, money wey put there na 50 million." Said, "Okay, let's go." And so Obi is a boyfriend with Queen May. They come reach bank. Say, "Bank, give me statement." They come give Queen May statement. Oh boy, yeah. May fall. E collapse. Now the man say, "What is happening?" He said, "No money there. Zero. Zero money." Bank manager, "Who is zero money?" He said, "Na you dey do transfer every day to somebody account." Now they look where transfer for dey comot. My people, Queen May hold number. Queen May hold phone. Is hold phone and hold number. As he put that money there, he just comot mind say, okay, in 3 years or 4 years, I go and take it. Let me just leave that money there. I'm putting it for my little boy investment. Just leave it there. The time wey Obi with the boy wan comot for house, he carry Queen May phone. That time, he comot. So Queen May come go retrieve his number. But every information is still in that phone. So Obi is able can put the password and transfer because he used to transfer before. So Queen May just thought everything is still fine. As he retrieve the number, he buy new phone. He just kukuma dash Obi is a boy the phone. But he don't know say Obi is a boy. He's still searching everything inside the phone. They see audio. I take the come out, they see him. She saw everything. I go to the manager. The manager show her everything. Na true, the same of your app. Queen May did not delete app. You remember say the time wey Obi is a boy comot, na Queen May pikin kpai. She entered the prepare. She forget a lot of things. She forgot to change a lot of things. Now, na Queen May come say, you come here. How did you find out? Say, my sister. He said Obi is a boy was bragging with it. That he use juju. Now I say, you, I didn't know. He said Obi is a boy was bragging that Queen May thought she was smart. She's not smart at all. Because only one juju, only one of four. The day we wan comot for house, na he take round Queen May head seven times. He say he use of four round Queen May head seven times where she was sleeping. That anything I tell her, na she go dey do. And she will never suspect me. And she never realize her sense for so many things. Queen May say, really? Say yes. Now, wetin this man talk? Be that yes. Now Queen May run. He go pastor. Pastor, come, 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 come. He show a statement. Everybody begin shout. He call his brother. Call everybody. Everybody begin to shout. What? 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 They come over to Koze Koze. As the man come, because what is happening? Na him make come judge. The man come laugh, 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 laugh. Say, why are you laughing? Say, but I told you. You said no, that everything is fine. You don't collect your bag. I told you that Obi is the boy have some of your card. That's why he's insulting you. He's eating your money. I told you. You may say, "Ẹ gbà mí o. Ẹ gbà mí o. I don finish o." Now the boy come say, "Madam, I'm not finished telling you everything, no." He say, "Eh?" He told me the name of the native doctor when he tie that bank, tie you put. It was two account. The man when he do the thing for, I know him. I am not going to keep quiet anymore. Yeah, Juju Ekwensu is laughing at you. That's why they come to social media to dance. They dey laugh at you. My God. Queen May say, "Really?" Said, "Yes." So they laugh at me. Said, "Yes." Oh, God. Ah, woman cry. She cry. Now he say, "Okay, make dem enter motor." Now the man carry them go Sango Ota. They say na Sango Ota, for Sango. Now the man dey. They enter motor, they drive, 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 drive. They enter the bush. They carry police follow body o, because that place, e dey dangerous. Some places there. As they reach there, now the boy goes in here. Me and Obi is the boy come. The day we come buy chicken on top of your picture with your card, your bank card dey there. Queen May thought he was lying. My people, now they reach there. Queen May bank card. Two of them, e dey for shrine. So now they come carry them reach there. When they come reach there, as the man just see Obi is a boyfriend, he just shock. He want to run away. Now police say, "If you run, I'll bring you down." 419, no worry. Tifu, tifu people. So, "Oga, oya, show us." Now the boy pass backyard, he enter. Say, "See am. They see Queen May picture for ground. They see the two card for ground. Oga, come here. And the man come. Say, come. Who bring this card? He say, na Obi is a boy. Obi is a boy, na him bring the card. Come here. Say, wetin you take am for? Say, he tell am make he do juju for am. Make him cover Queen May eye. Make he no ever remember for his life to check his bank account. My people, I tire. Obi is a boy say make he no ever remember to check his bank account again in his life. My people, do you know that Obi is a boy dey buy chicken on top of that picture and card every month? 10,000 he must pay. Every month, 10,000. Every month, 10,000. So that Queen May will never remember in her life to go. And exactly the way she plan am, na so e be. Queen May never remember for her life to check the bank account anymore. Hey, this life, this life no balance. The life no balance. Now, wetin come happen be say, come say, Queen May, what do you want to do? She's crying. Now the woman say, ah, this is not time for crying. You are getting it all wrong. Why are you crying? You're not supposed to be crying now. You're supposed to be happy that this guy freed you from bondage. Pastor come pack the card. They come take the picture. They come arrest the man. After they arrest the man, they come say, okay, now it's Obi is a boy. They come invite her in. He deny everything. The man say, na you, oga. Why you dey deny? Why you dey lie? He denied everything. Say na lie o. Say he no give the man anything. Say his friend dey lie. Say maybe na his friend na him do am. They come say, okay, they will check the statement. They will see the name and the account where the money go. My people, now they carry statement come. They check the name, Obi is a boy. His account. So they transfer from May account to his account. 156 times to his account. Juju Ekwensu account is about 100 times. Him mama, Juju Ekwensu mama, Juju Ekwensu papa, Juju Ekwensu brother, Juju Ekwensu sister. So that means all those juju wey dey go, na Queen May account for dey transfer the money. Have you seen the reason why it's not working? God, what you cannot do, it does not exist. So have you seen the reason why anytime they do juju concerning me, it does not work, it does not hold? It's because Queen May money, na im dem dey use to dey do juju against Queen May. So they come tell the man say, na you. Native doctor name no dey here. This guy name no dey here. So it's you that did it. So it's you that will pay. Now, the second account, thank God, they never chop the money wey dey inside at all. Because the native doctor told them, you must finish one before you enter one. You cannot be eating two of them at the same time. If you eat, the thing go backfire. Say, Queen May eye, e go open. And yesterday was the last day they put the account to zero. So they wan enter the second account, now come dey brag for a friend. Come dey show am all the whole transfer. Now make the friend come go tell me. So wetin make you think say he was bragging to his friend? Because God want to expose him. So thank God the other one was not touched. Chichi, they don't come up for inside. It was only one that was removed. I just tire. Me, what do you want to do? Say you want to arrest and petition. The brother said no. Arrest and petition, take him to court, no. They give him 24 hours. They call the father now. The police told him everything. If you don't pay within 24, we'll throw you to jail. 50 million naira. So they gave Obi boy 24 hours. He was begging with his life. He say he go pay. Me, no worry. He go pay. He go pay. He was begging and begging. So they now gave him 24 hours. So now the case no be Queen May hand. It's within him and the criminal court. If he didn't pay back, when they did there, his senior brother transfer 10 million immediately before they leave him. His papa transfer 20 million immediately before they leave him. Because if they arrest him, he will go to jail. Okozike said no. Let them pay the money. If you take him to court, they'll be paying peanuts. Let them pay the money within 24 hours. So they gave him 24 hours to pay the money back. Now, so we see am today for Queen May matter. Share, love, and like the video. And I'll see you guys on my next video. Thank you, and God bless everybody.